Añí arekkán hotá hoir. Hoóile cúrut moidde ziyán hoilam. Añáttu neta ketaré ar gail diya no forer. Tará to bekuf. Ítararé guñrar sam, guñrar señçar sam loiyaré banaiyé. Ar ítara há de gumut. Ítara há de gumut. Kiristanor fúañti biri, uitar fúañti biri, itar fúañti biri, dawot háito de dami manúic kóla de, montor kiristan zin há, ín íte há fele. Dami maincór fúañti boile dami hána hána foribó na. Ítara há de gumut. Taráttu duniyabi lube akkol komzur óigiyoi. Tarár hotá hoó no foribó. Añára nizor nizor hotá hoóidde. Onorár bái Abdul Hakim. Nizor nizor hotá hoóidde. Fura duniyaire muúntun tai de. Honó uggúa maincé héen no hoiba. Ín goto bosór óil, kiyá bosór óiye, 2 bosór, 3 bosór óiye, dekí félai de, ín kiyá tula forer? Héen no. Yián añárar dini uba. Zibá feñsarare kúththaiyaré gaa dhoóñr goré de íba ari din. Feñsarare kúththaiyaré gaa dhoóñr goré de din íba. Zattar mobailor moidde ki ki asé? Kompiutarot, endilla lepthopot ki ki asé, beggín banai banai lekíto bafe, sáboto bafe, duniyare muúntu gorí di, duniyare zano, din íba añárar uggúa endilla sábotor din, ze dine añárare gúmot táito no de, bát háito no de, héndilla honó ekkán amon cénor sáñte táito no de de, din híba ibá, ibá Ruáingar boro sábotor din. En hoi duniyare dahái do, duniyare zanai do. Din ibár gairote Ruáinga ekkán kessú goríbo yián duniyaye buzí faribó. Din ibár gairote Ruáinga ekkán kessú goríbo yián fura duniyaye buzí faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añár bakor moidde biyadobi asé, añár fottí báiyaindóttu mazarat. Toi hoto gúmot uthí de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Arekka gúm zai na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ki hoiyé mor báiyain? Yián en din, ze dinor moidde otónor híkka, koumor híkka diyan dile, monot uçíle, gar roktoye bordac no goré, en din. Dec bidecor moidde onora zará asó, onora to honó jehátot moidde córik ói no faror, mujahétor fúañti córik ói no faror, haron ekkán ham to becá beci gorí faror, ze hammán kolom háta. Onora mobailot, endilla lepthopot, endilla kompiutarot moidde lekí lekíyore añára cúru dóri akéri foijjonto añára zediggín niki jinisaid goijjé, rep goijjé, inor sóbi bidiyo ókkol loi loiyóre onora sába duniyair muúntun dahó, bairal goró. Héndilla Facebookot, TikTokot, YouTubeot, Twitterot, héndilla dhoilla bodhoilla newsor moidde saplai gorí. Ze honó uggúa maincé newsot goille héen goille, iín baade kessú dahá no zaban. Duniyare dahái bolo. Dahó, din ibá añárar ki din de yián, fura duniyair koume yó zano. Añára din ibáre hondilla kolizar moidde fúñc goille fán gorí, fúñc goille zeén endilla kolizar moidde fúñc goille de héndilla goríyore din ibáre añára dóri táikki de yián fura duniyai zano. Añára din ibáre honó októr moidde no búliyum de yián fura duniyai zano. Añárálla din ibá kiyamot foijjonto añárálla yián beci dhoóñr sábotor din. Yián añárálla dhoóñr boro din boni giyói de yián. Fura duniyaire zanai do. Zani. Nam dóri kiyá hoitam. Zibá aziya dinot moidde dibus faler. Fura duniyair Ruáinggaye falibó. Abar fura duniyair Ruáinggar fúañti Ruáinggar sapotar zará asé, taráye falibó. Fura duniyair zedún niki Ruáinggar maa hála ókkol asé, héndilla murubbi ókkol asé, beggúne dua goríbo. Arkanor sorzobinor moidde añárar maa hála ókkolore rep gorí maijjé, jenosaid gorí maijjé, otonottú bair gorí diyé. Añárar attiyo sózon, isto kuthum, addada foddada dóriyoré zin hoborostánor moidde táki giyé goi, itaralla dua goríbo. Héndilla lak lak miliyon miliyon maincé dua goríbo de din. Onora yó foros nomasor fore, onora yó dua, zodi dua gorí faro de tákile lak lak maincór duar moidde onora córik óiba buli ar añí beca beci aca gorí. Añí arekkán hotá hoóidde. 25 dibos denibar moidde onora furai di maijjé, zogorai di maijjé, haçi maijjé, hanit di maijjé, guli di maijjé. Inor futu ókkol onorattú asé. In loiyóre onora fefar safai felo. In loi onora dhoilla bodhoilla goríyore sabo. Sabaiyóre duniyar muúntu tulí do. Yián aijja añárar eén din, ze dinot moidde nizor koumor híkka báfi, nizor otónor híkka báfile gal